Good morning, kanato yamin kakabsat, kanato nga agsapa, padayawan tayo niya po Diyos, kadagito nga kankanta. Down to the opposite chapters, Lord. Yes, Lord, yes, Jesus. For you deserve the glory, O God. Hallelujah. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we bless your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name.
Despite, Lord God, pinagkasaksamuan niya ako. Despite, Lord Jesus, this COVID, Lord, continue to be with us, Lord God. Lord, kung puno, balitong kami sa kanak kami, uray man na kami, tibal malay niya ako. Cover us with your precious blood, Lord Jesus. Lord, may you anoint every one of us, dali ako. Ligtaran itong kami sa kanak kami, Lord God. Lord, may we feel your presence, Lord God. Lord, itinay service, Lord God, online service, thank you, Lord God. We glorify you. We honor your name, Lord God. To you alone the glory, honor, and praise. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Manadani po Diyos kakabsat. Good morning po sa bawat isa sa atin. Uray no Rabii today. Nga pa nag-shoot me the video. Every time we're shooting this video kakabsat for our Agape Online Church. Agape Church Online. It's actually during night time and uploaded in the morning. Sakto para iti Sunday morning. So, good morning. Itong galmay sa kanya tayo. Ken siya sino man nga agbibuya na naaabot ng video ito. Good morning po sa bawat isa. We've sung Ilocano songs, English Ilocano songs. So, I'll try also to speak in Ilocano and in English at the same time. Iso nga itinating nga bigat kakabsat wabi ko na koma. Itinating nga bigat kakabsat. Kaya't ko nga makisao kanya tayo in Ilocano and dumabalbalin no kaya tayo nga i-Tagalog. Let's say it in Tagalog. I want to share something from Luke 24 verse 36 entitled Peace be with you. Itital na ti Dios iso kumay ti makikaadda kanyayo. Kanya tayo. Be glorified, Father. Thank you for this opportunity to meet once again, even itidating platform o apo online. Thank you, gaputan na imbag ka nga Dios, despite everything that are happening, itiayat mo saan nga agbalbaliw. And thank you, iti presensyam nga kan kanay nga makikakaada kanyaming. Nagtrabaho ka kadag iti panagbiag mi, ikatum ti buteng, ikatum o apo, ti anyaman nga dua-dua, kadag iti puspuso mi, maipanggap iti sasaom, maipanggap iti masakbayan, o gagapot ang matalag ka nga Dios, iti talna, nga magapukan niyami sa kumati makikaada kanyami. Be glorified today. We thank you. In Jesus' name. Amen. Amen. Agyaman tayo muna kakabsat kini Tracy, saka ni Warren, who was with us during
our singing through songs, our worship through songs. Thank you is dyan dagiti SBTC nga kadwatay diti campus. Iti Luke 24 verse 36 kakabsat ko na basaik iti Good News Bible GNB. While the two were telling this, suddenly the Lord himself stood among them and said to them, "Peace be with you. Peace be with you." Iti ko na ni Jesus kakabsat. Iti fear kakabsat, iti buteng, iso day absence iti peace. Ano? Ang takot ay ang kawalan ng kapayapaan. Itawid ko yun sa Tagalog. Fear is the absence of peace. You don't have peace if you're filled with fear. Awanan ka itital na, nun napnon ka itibutang. So nga itital na is the state of being free from fear. Peace is the state of being free from fear. Itital na iso DJ estado kakabsat nga awanan tayo iti anyaman nga butang. Ni Jesus Christ kakabsat iti binaso tayo. He died and he was crucified on the cross. His disciples were mourning. Nagdadalamhati yung kanyang mga disipulos dahil sa kanyang kamatayan, and they were still in a state of like shock and fear of the days to come, because Jesus is now dead. Natayan ni Jesus anya tigas tami daan da tibuten nga dagiti puspuso da awanan jay leader da. It reminds me of a story in the Old Testament when Moses died and the leadership was passed on to Joshua, and Yahweh assured Joshua that he'll always be with him. Ayan naman iti aramidin na han nga kasapulan iti agbuteng. Ayan. Iso nga, mabalin nga kasi itirik na dagiti nga disipulos karapsat adaan dati buteng, adaan dati duadwa, maipanggap ka dagiti banbanag iti masakbayan gaputa na tayan ni Jesus. Adaan dati buteng, gaputa mabalin nga iso da iti sumarano nga matay, anya gaputa na ilansan ni Kristo iti cross. The worst possible punishment any man could ever receive during the Roman regime. Anya kadagiti nga panawan. But he was dead and then he wasn't. Natay iso na, tapos hanan iso na nga natay. The angel of the Lord said to the women who went to the tomb, "Why are you looking among the dead for one who is alive?" Kuna ni Luke 24 verse 5 kakapsat. Apay nga birbirukan nyo, diti lugar iti natay, iti si bibiyag, iti kunana. And then they told others about what they've experienced at the tomb. Then ang gaganda, nakita na kakapsat, nga the tomb was empty. And then they told others what they've experienced, what they've seen at the tomb. And they thought that nagisay kakadwa na kakapsat nga disipulos, dagiti kakadwa dagiti babae nga disipulos ni nalaaw dagiti estudyante. And they thought dagiti nga lalaki and dagiti nga disipulos nga dagiti nga babae were saying complete nonsense. Dito ko nga na Biblia kakapsat. Ipagarup da nga iti bagbaga dagiti nga babae nonsense. Medyo may sayad yata ganun. What they were saying was nonsense. Were complete nonsense. What was the women telling everyone? Anyat ipagbaga dagiti nga babae kakapsat. Anyat ipagbaga dagiti nga babae. Jesus is risen. Ni Heso Kristo ket si bibiyag nagungar. He is alive. That is the good news. Nga in waragawag na kadagiti tattao. Imbaga na kadagiti tattao. Iso nga kunada according to missiologists, theologians, babae ka na iti first nga evangelists. Kunada nga evangel, it is the good news. Yeah? There's an evangelist, the one who preaches or publicly declared the good news, the gospel. Ano lang iso nga, dagiti babae, iso dati umuna nga nangipukaw that He is risen, Jesus is risen, He is alive. Hence, babae ka no, wano babae ka no, iti first nga evangelist. Iso nga, dagiti babae, na inaiban na kayo ni Apo Dios, umay kayo diti SBTC kakabsat, wano, panunutan nyo nga oray ina kayo, wano oray anyaman iti profession nyo, nandiyan kayo sa bahay, nandiyan kayo sa trabaho, God can use you to declare
the good news, the gospel. That is the good news. Jesus is risen. He is alive. And then people were terrified when he showed up again. When Jesus showed up, they were terrified as if they have seen a ghost. And then Jesus said, "Peace be with you." Ikaw na verse 36. 36 ija binasa tayo kakapsat nga text tayo. Peace be with you. Mapuko ko maiti buteng ka niyayo. Ano yan, katal na ko maiti agari ka nagiti puso yo. Anya nagiti kinapud na makita tayo dito yung kakapsat. Anya ti talong nga kinapud na makita tayo dito yung. Umuna, do not let fear blind you to believe. Hamo ko mga ipalubos kakapsat iti buteng nga mang anya ti blind nga mang sira iti matam tapno saan ka nga mamati. Ano, do not let fear blind you to believe. In verse 37, they were terrified, nagbuteng da, as if they've seen a ghost. Ano yan? Kasla nga nakakita iti al-alya. Ano yan? Ang mga mamati, hindi nakita da. So do not fear, do not let fear blind you to believe. Hamo ko mga ipalubos kakapsat, iti buteng mo, nga iso ti agari tapno saan ka nga mamati. Ano yan? Kadagiti banbanag nga ibagbaga ni Apo Dios, kadagiti banbanag nga aramidan ni Apo Dios. Amo ipalubos nga iti buteng mo iso te agari. Kadagiti nga panawon kakapsat nga kaslaki nga ipalpalubos tayo nga buteng iti agari. Kadagiti agaraw kasi hantay nga makikita iti COVID. Kaslaki nga we're fearful. At iti buteng tayo nga baka nang mapanakid jay, makisalamuha ko sa mga taong ito, makakatch shock iti virus. Ano? And sometimes it cripples us nga agaraw. Ano yan? Makripple at the same time da dyan pamati tayo. Kaya saan tayo kung mga ipalubos kakapsat iti buteng tayo nga iso iti mang blind kaniya tayo no iso ti aggaraw tapno saan tayo nga mamati tayo kini Apo Dios, mamati tayo kadagiti aramidan na. Ay kad mga kinapudno kakapsat, when uncertainties in life come, na umay dagiti saan nga sigurado nga paspasamak iti panagbiag, agtalag tayo kadagiti sasaon ni Apo Dios, pagtalkan tayo dagiti sasaon ni Apo Dios. Iji verse 25 kakapsat na dyan katungtong na duwa nga lalaki. Kuna ni Jesus Christ, handa pa nga na-realize nga ni Jesus Christ iti katungtong da dito. How slow are you to believe everything the prophets said? Nagbuntog kay man nga mamati, kadagiti amin nga inbaga dagiti propeta. Nya maipanggap iti panagungar ni Kristo, iti panagsuffer na, panakailansa na iti cross, tapos panagungar na. Nga kasapulan, medyo iti plano ni Apo Dios. That is God's redemptive plan. Ano? For Him to be crucified and then rose again. Ano? And nagbuntog kay man. Ano? Nagkapoy kay man. Ano? No, hangkay nga dagos ka mamati. Kadagiti ibagbagati propeta. Iti ko na ni verse 25 kakapsat ni Jesus Christ. So ano, umay nagiti uncertainties, iti panagbiag tayo kakapsat. Pagtalkan tayo, ana iti sasaon ni Apo Dios, mamati tayo kadagiti sasaon ni Apo Dios, pagtanggalan tayo dagiti sasaon ni Apo Dios. Maikatlo kakapsat, remove doubts in your minds about Him. Ikatante dagiti duado, iti panpanunod tayo maipanggap kaniya na. Iti verse 38 kakapsat, why are these doubts coming up your minds? Dito ko na ni Jesus Christ mismo kadagiti disipulos. Apay nga dagiti nga duado, rumrumswa. Gusto dyan Ilocano. Agtataod, rumrumwa, kadagiti panpanunot yo. Why are you entertaining these thoughts into your minds? Apay nga umay dagitoy nga kapanpanunutan nga panagduadwa, may panggap kaniya kadagiti panpanunot yo. Dito ko na ni Jesus Christ kakapsat. Iso nga, no umay dagiti banbanag kakapsat, no umay dagiti pakarikutan nga siya'y ikatantay ti panagduadwa, may panggap iti sa sinuna. Kapota ti Dios ket mapagtalkan, no kunana aramidan na, no inkarina, tungpalan na. Ano yan? Iti sa sinuna, saan nga pulos nga agbalbaliw, iso na ti matalag nga Dios. Ano yan? Iso nga, pagtalkan tayo iti sa sino ni Apo Dios. Ano yan? Kadagiti nga sitwasyon kakapsat iti panagbiag tayo, mabalin nga umay dagiti duadwa, ano pa nga malpas da ito'y, wanong agpatanggapin nga tada ito'y, anya man iti mapasama kakapsat, mamati tayo, iti sa sino ni Apo Dios, iso na ti Dios nga saan nga mangbaybayan, iso na ti Dios nga saan nga agbalbaliw, nagungar ni Apo Dios, kas na ikari, kas na ipadto, nagungar iso na, si bibiyag iso na, He's alive, He's moving in our lives, He's moving in the midst of us, mamati tayo iti sa sino na,
Kat ni Apo Dios mapadayawan lata iday dayaw tayo lata ko makadagiti panagbiag tayo. Anyaman iti sitwasyon iti panagbiag. Iso nga, ikatan tayo. Dagiti nga duwa-duwa, kadagiti panpanunod tayo maipanggap iti kinasasin nuna. Yeah? The Lord says to His disciples, kuna ni Jesus Christ, kadagiti disciples na, peace be with you. Kasi mo't lang iti mensahe ni Apo Dios kakapsat, iti tunggal may sa kaniya tayo, peace be with you. Iti tal na kuma, na magapo kaniya at makikaada, iti tunggal may sa kaniya tayo. Yeah, today, we celebrate iti Resurrection Sunday, di panagungan ni Kristo. Hantay ko mga ipalubos nga buteng, iti agari kadag iti panagbiag tayo. Ipalubos tayo nga tal na ti Dios, iti agari kadag iti puso tayo. Do not fear, iti ko na ni Jesus Christ. Do not be terrified. Hangkay ko mga agbuteng. Kasi mo't lang iti karina ni Joshua, kakapsat ni Yahweh, di Joshua 1:9, ko na do not be afraid or discouraged. For I, the Lord your God, will always be with you until the end of the age. Dayda ni Apo Dios kakapsat, ni Apo Dios timang benisyon ti tunggal may sa kanya tayo, kat ayan naman iti ayan niyo, itital na ti Dios, iso kung maitiagari kadagiti puso tayo, maitantanong kay suna kadagiti panagbiag tayo, agkararag tayo. Thank you Lord for tonight, thank you Lord for today, be glorified Father, for you are good and you're faithful, and thank you kapudasan ka nga agbalbaliw nga Dios. Agyaman kami iti presensya, iti Espiritu Santo nga agari kadagiti panagbiag mi. Ayan naman ti ayan mi wapo. Agtalag kami kaniyam, mamati kami kaniyam. Lord, dawatin mi nga iti presensya, ipay na itital na kadagiti puso mi, kami ko mga ipalubos nga agduadwa kami, nga buteng iti agari kadagiti puso mi, nudikat Lord itital na nga magapo kaniyam, punasan na dagitoy nga buteng, at Lord agari iti presensyam kadagiti panagbiag mi, marikrik namin iti sagit mo, marikrik namin iti presensyam, marikrik namin iti panakabalin mo, katagtalag kami kaniyam, idayaw da kalatalaksid kadagiti paspasamak iti panagbiag. Maitantanok kin maidayaw ka, thank you for today. Bless dagiti kakapsat iti agapi, ayan naman ti end daw apo. Ipaay mo ti kasapulan da, ipaay mo ti amin nga kasapulan daw apo, anyaman iti pag lablabasan da, anyaman iti sitwasyon da iti daytoy nga kanito siga ti makikaadda kaniada. Ket Lord God iti presensya iso iti agari pagtalkan iti tunggal may sa kanyami. Maitantanok ken maidayaw ka. Thank you Lord, be glorified in Jesus name. Amen. Amen. Didani Apo Dios kakapsat. Thank you for watching Agape Church Online, and may God bless each and every one of us. Stay safe, stay connected with us. You can message us for anything, counseling, or any advice or conversation that you need. And stay safe, stay at home. See you all soon. Kakapsat. See you soon. See you as soon as possible. Maridani. See you as soon as possible. God bless you. See you all soon. Good morning. See you all soon.